تفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Ka Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallankewo, a la neemoolu bee kaŋ. Wo koolaa ka sali Kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, Kiilaa miŋ mu annabiyo moolu labaŋo ti, a mu kiilaariyaa moolu daa sorondaŋo ti. Alamaa Mansa Tallaa neema la a ma, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ meŋ wo meŋ ye i dankuŋ a ta Kiilaa la kiliroo la, a ye a siŋo laa sinnoo kaŋ, kabiriŋ jamaanoo la a be nuŋ jaŋ jamaanoo miŋ na, fo ka taa luŋ labaŋo na, niŋ a be beŋ na Ala ye a luŋ miŋ na. Wo bee koolaa m be baadiŋ maabelaalu bee kontoŋ na, n na baadiŋolu minnu keta beŋo ɲiŋ kililaa ti, aniŋ ɲiŋ tundoo siilaa ɲimmaalu, i niŋ i la dimbaayaalu, ka a fo i bee ye ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲiŋ keta seewoo baa ti, aniŋ Ala la neema baa, a la joŋolu ma, ka n ke musilimoolu ti, ka n na annabiyomoo ke Kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam, ka naa neema m ma ɲiŋ luŋ baa la miŋ mu jumaluŋo ti, a la ɲiŋ waati barakamaa baa la, miŋ mu alansara koolaa ti, ka beŋ nuŋ buŋo kono miŋ be dambeeriŋ Ala la, tabaaraka wa taala, miŋ mu n na beŋo sababoo ti jee, wo le mu ka ɲoo kacandi kuu la yen daamiŋ kamma. Ka ɲoo kacandi n na diinoo la, m be a taamandi la ɲaadii le, m be maa la ɲaadii le duniyaa, fo n si Ala la duɲoo soto jalla wa ala. Wo mu Ala la neema baa le ti. Moo wo moo wulita i la koridaa kono, i ye ɲiŋ jaameŋo waliŋ, miŋ ye i duŋ a waliŋo la, wo le mu ka feŋ loŋ Ala la diinoo to, jalla wa ala, wo mu Ala la kerekereloo le ti, a ye ite kerekere miŋ na. A la neemoo le fanaŋ mu a ti, a neemata i ma miŋ na. Baawo moolu feŋ baa ɲiŋ jamaanoo, i maŋ ɲaa soto ka naa jaameŋolu kono, niŋ i naata fanaŋ i ka tara hawujariŋ ne. Meŋ be lafi la ka sii ka i la waatoo taa, ka i lamoyi kumakaŋo na, miŋ be diinoo koyindi la i ma, daliiloolu la min kitaabillahi wa min sahihi sunnati rasulillah. Wolu mu kiliŋ kiliŋ naalu le ti. A doo be a to niŋ moolu ye i je siilaa baa ti jaameŋo kono, i si a muta ko ite mu haajintaŋo le ti, walla soolantaŋo le mu i ti. Hadamadiŋo, a be looriŋ tunkuŋ baa fula le kaŋ. Tunkuŋ foloo wo le mu a sondomoo ti, wo le mu hadamadiŋo faŋo ti. Wo le ye a tinna niŋ ate tiɲaata, balafatewo la ɲiiɲaa maŋ nafaa soto. Wo le ye a tinna Kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, hadiisa sahayaariŋo to miŋ ali bee be a londiŋ: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. Kiilaa ko i ye fatewo kono de, subu kunturoo bi jee miŋ niŋ a beteyaata, fatewo bee ka beteyaa le. وإذا فسدت فسد الجسد كله. Niŋ a tiɲaata, baloo bee wo le ka tiɲaa. Woto hadamadiŋo be looriŋ sondomoo le kaŋ aniŋ fatewo. Sondomoo la baluuraŋ wo nte mondoolu ti, a maŋ ke suboolu ti, a maŋ ke yiridiŋolu ti. Sondomoo ka baluu miŋ na, a ka maafaa la, wo le mu a la toofinkaŋo ti. Ala ko jalla wa ala: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Minnu towandita Ala la, i laata a la, subhanahu wa ta'ala, i liimaaniyaata a la, i sondomoolu ka baluu Ala Tallaa toofinkaŋo le la. Ala naata muŋ ne la a kaŋ ko: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Tooɲaa ɲaama, sondomoolu ka baluu miŋ na, i ka maafaa miŋ na, i ka sabati miŋ na, wo le mu Ala toofinkaŋo ti. Wo saabu la ka beŋ ɲiŋ ɲoŋ beŋolu to, ka kacaa Ala la diinoo la, a mu ɲiniŋ feŋ baa le ti Ala la diinoo kono jalla wa ala. Sondomoolu si baluu, ɲaajiyoolu si boŋ, hakkiloolu si muru Ala kaŋ jalla wa ala. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ a ɲanta. Wo saabu la ka tara jaŋ ɲiŋ waatoo la, a mu Ala la neemoo le ti n kaŋ. Alamaa Ala ye a la neemoolu lafa n kaŋ. N na kataa ɲanta deŋ na miŋ na, wo le mu halaaloo aniŋ haraamoo, aniŋ ka bori ɲaami kuwolu ma. Musilimoo ye a kata. I ye baluu i tara la. Kuu la miŋ Ala ye a dandi. Baawo a maŋ ke ko moo miŋ bee ka baluu a tara la, wo bee ka baluu halaaloo le la. Mandinka kaŋo ne mu ɲiŋ ti, niŋ i ko kaari ka baluu a tara la, wo le mu a ka baluu halaaloo le la. I ka wo le kerekereŋ kumoo ɲiŋ to. Bari moo doo ka dookuwo doo ke, a ka tara koora wo dookuwo ɲiŋ to. Wo dookuwo ɲiŋ jaatoo maŋ daata i ye. Wo nte dookuu ti miŋ daata a ye. Ɲiŋ mu bundaa baa le ti musilimeyaa kono. Moolu fembaa ye a yebebe, sako ɲiŋ jamaani labaŋo. Moolu ka taa fo i ka a fo ko kodoo domoɲaa le be a la, bari sotoɲaa te a la. Moolu ye danna tamboo ke baluuɲaa to. I se moo je baluu kototaariŋo, miŋ ye a loŋ ko a be cikariŋ. A ka wo baluwo miŋ bee ke, miŋ mu a taraa ti wo kono, wo le dooyaata dooyaa ti. Si a tara a ye moolu lelu kumbondi, a ye moolu lelu la naafuloo taa, aliyatiimoolu la kodoolu lem, banku bee feŋo lem, suuɲaari kodoo lem, a ka feŋ ne waafi miŋ haraamuta, waranta a ka waafiroo le ke sariyaŋo tanoo la. Baawo hani waafiroo miŋ ka a ke marisewolu to, moo bee ye i faŋ sasa a la, ɲaa le be a la. Niŋ i ye a ke wo ɲaama, فأنت مع الصديقين، كما ثبت ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. A naata في صحيح الترغيب والترهيب. Kiilaa ko: التاجر الصادق مع النبيين والصديقين. Safaaralaa miŋ mu tooɲaa moo ti, a la safaaroo loŋ, a la العلم. A ka baara miŋ na, waafiroo bundaa to, wo lem Ala ye miŋ fo. Ala ye fatandiroo ke miŋ na ka jenke wo ye. Wo niŋ jumaalu lelu be tembe kiliŋ يوم القيامة? Annabiyomoolu aniŋ siddiqiinoolu, aniŋ wolu lelu be tara la martaba kiliŋ. Bari biriŋ ntolu ŋa a jiibee doroŋ ŋa ɲaa loo feŋo doroŋ ne kaŋ, wo tembo ntolu ŋa problemoo soto. N lafita ka muhaadara dati miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu te taa noo la halaali domoo kooma, niŋ i lafita beteyaa la. Wo le ye a tinna Yusuf ibn Asbat, رحمه الله رحمة واسعة، أحد الأئمة، a ko: إذا تنسك الشاب، niŋ fondinkewo a ye i kuntu duniyaa la, a ko a be Ala ɲiniŋo le la. التنسك، التعبد والتحنث. A ye i kuntu duniyaa la, a ko a be Ala ɲiniŋo le la. Ibliisa ka a fo a la dookuuliyaa le: انظروا إلى مطعمه ومشربه. Ali a la baluu dulaa jiibee, a ka baluu muŋ ne la? A ka i miŋ muŋ ne la? Niŋ i ye a tara a la baluwo be ɲaamiriŋ na, a ka baluu haraamoo la, a ka a fo a la dookuulaa le ko ɲiŋ ye ali dahandi a faŋo la kuwo to le. Hani ali maŋ ali faŋ biisindi a la. A be dookuwo miŋ na, dookuu kenseŋ. Wo ka a yitandi ko ka baluu i tara la, ka baluu halaaloo la, a mu bundaa baa le ti. Wo le ye a tinna annabiyomoolu, minnu kallankeyaata hadamadiŋolu bee ti, صفوة الخلق, kiliŋ maŋ tara i kono miŋ mu daanirilaa ti. Kiliŋ te i kono miŋ moolu ka a naati ka a dii a la, ate ka a domo, a buka feŋ dii moo la. Kiliŋ te i kono miŋ ye a loŋ ko a ye a buloo laa ɲoo kaŋ, ko moolu lelu ɲaŋ na ka a dii ate la. هذا لا يوجد إطلاقا. Annabiyomu kiliŋ ne maŋ soto miŋ ka baluu wo ɲaa. Ali ye a kalamuta le ko Ibn Abbas ye ɲiŋ fiila ka muta a la ko Adama tarata senelaa le mu a ti. Nabiyullah Adam, a tarata a ka senoo ke. Ɲiŋ kamma a ka baluu. Ali ye a kalamuta ko Nabiyullahi Musa عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم، صاحب مدين, tafsirilaalu doolu ka a fo a ye Shuaib. Biriŋ a futata a ma, a ye sanji dantaŋ dookuwo le ke a ye, puru a ye a baluwo soto, a be baluu la miŋ. إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج. Annabiyomoo le mu ɲiŋ ti. A ye kantaroo ke, a ye safaaroo ke. Ali ye a kalamuta ko Nabiyullahi Daawud, a ka newoolu dadaa, keekenee dendi.